raba melimpo katapi yang malan Bapak sana kami ke mama nan di kampung elo-elo ajaran katarado anak kemanakan mama Kok anjalai di tepi jalan diambil anak rangku balong Kok tak lalu kari kanak kemanakan sansaro badan besok dibuenyo Berjalan sambil melenggang sampai ke tujuan Arok kami berlindung di kayu gadang Kironyo mati kepanasan mama Salasa lapakan orang salasa Dami dia anak mudo-mudo Kok mama koma kini terlalu saraka Kok sansaro badan besok dibuenyo Salasa lepas sarang tarusan Hari balai pai ke pasar Kok kare bana joka manakan Tajale golok kanyo asa tuan Kenalaju bakat orang lepane inyo magala Kaidinyo anak mudo-mudo lepane inyo desaba babale besok kasudanyo Elo-elo ajaran makoma ada anak kemanakan Ibarik membala batuang jangan dipijaan nan sabala Diangke koma nan sabala Baitu bana katonyo kini Tolonglah di hukuman terado anak kemanakan Jangan sukodai Bila sahajoi Oh ilia bagala mudia bagala nataruinyo kamuang arom Walun didanga kinilah didanga terjadi koma di 2023 sana Hari pagi koma menanam
ditanamlah sadang pukuanan kok joka manakem talalu kare hansaro ko mana nyobadan diei kok kamu lau batang kamu lau si anjalai di tepi banda itu lepasan kami dari tanah rantau elo elo mama oh mama di rumah Babelok jalan sungai Barame oh kaki dah jalannya kemaro oh mama joka manakan talalu kare golok di dapur lai tajam ju kanda boleh pinta kabalaku sadang dek sadang nangka putih sadang di kola nangka waku mai oh sadang dek kanda nangka boleh sadang dipinta kabalaku kini kamu lau batang kamu lau anjalai di dalam koto itu lepasan kami di rantau jantau ulang mama